Bhí fear anseo in Éirinn agus fadó bhí agus ann dá mbeinnse an uair sin ná ní bheinn anois ann, nó dhá mbeinn, bheadh a'm scéal nua nó seanscéal, nó sin, bheinn san eisc. Bhí seisear mac agus seisear iníon aige agus theastaigh ón iníon ab óige agus an mac ab óige imeacht leothab agus píosa den domhan mór a fheiceáil. D'imigh leis amach agus rinne sé baile agus chuir sé éadan gloine i gceann dó. Agus nuair a bhí sin déanta aige chuaigh sé féin agus an iníon ab óige isteach sa mbaile agus scaoileadar amach ar an bhfarraige mhór iad féin agus bhí siad ag imeacht ar feadh trí oíche agus trí lá. Maidin an ceathrú lá bhuaileadar talamh agus dúirt an deartháir leis an deirfiúr, Bhainfidh mé an tóin as an mbaile, a deir sé, is cosúil go bhfuil muid ar talamh. Ó ná bain, a deir sí, nach bhféidir gur ar charraig mhór a thit ann, gur croí á lá ar bhóthar. Thugadar croí á láimh dhó agus maidin an cúigiú lá bhain sé an tóin as an mbaile agus dá bhfuaireadar iad féin ach ar thrá bhreá ghainimh. Dúirt an deartháir leis an deirfiúr, Tá mise ag dul suas an t-oileán anois, a deir sé, agus fan tusa anseo agus beidh mise ar ais go dtí thú. Ná bíodh aon uaigneas ort, a deir sé. D'imigh sé leis suas an t-oileán agus ní raibh sé i bhfad suas go bhfaca sé uaidh an teach mór agus rinne sé an teach mór. Nuair a bhí sé marbh, tháinig an fear uasal seo amach agus bheannaigh sé dhó agus d'fhiafraigh sé dhó céard a thug an bealach é nó céard a bhí uaidh. D'inis an tÉireannach dhó agus nuair a bhí scéal inste aige dúirt an fear uasal leis, An bhfanfaidh tú a'msa anseo, a deir sé, mar bhuachaill aimsire. Sé d'fhanfainn agus míle fáilte, a deir an tÉireannach, ach tá mo dheirfiúr thíos ar an trá in éindí liom agus ní féidir liomsa fanacht in aon áit ar fuireasa. Is maith é sin, a deir an fear uasal, más féidir léithe fanacht anseo freisin. Chuaigh sé síos agus tháinig sé ar an bpost aníos agus rinne siad socrú bliain aimsire leis an bhfear uasal. Nuair a bhí an bhliain thuas, theastaigh uaidh a dheartháir dul go hÉirinn mar bhí trí láir chapaill fágtha ag a athair aige sula d'fhága sé an tír. Tháinig sé go hÉirinn agus tháinig sé chomh fada leis an áit a raibh a athair agus bhí a mháthair agus ní raibh cloch fágtha os cionn cloiche den teach nach raibh leagtha agus neantógaí ag fás ina n-am. Bhí sé brónach. Mar bhí féin fuair sé cuairt a chuid láithreacha agus fuair sé iad thíos i nGarraí Domhain agus bhí trí hearrach óga acu. Bhí sé sásta go leor leis féin agus bhí sé ag filleadh ar ais ag an oileán. Agus ar a bhealach ar ais ó, d'éirigh an fear seo amach rud as tollán agus thosaigh sé ag streachailt agus ag stróiceadh a chuid gruaige as a chloigeann agus d'iarr an tÉireannach dhó, Cad tá ort, a deir sé, ná cad tá tú iarraidh? Tá mise, a deir sé, ag iarraidh, tá mise, a deir sé, lacht na tí láithreach an fhad is a lacht capall. Ó, bhí chomh lacht leat agus fáilte idir an tÉireannach agus d'imigh sé leis agus ní raibh an bealach céanna ar ais go dtí an t-oileán aige nuair a cailleadh na trí hearrach. D'imigh bliain eile agus tharla an rud céanna. Ach an tríú bliain dúirt sé go dtiocfadh sé go hÉirinn don uair dheireanach. Agus tháinig sé go hÉirinn agus chuaigh sé i dteannta a chuid láithreacha arís agus bhíodar ann agus bhí trí hearrach óga acu agus nuair a bhí sé ag dul síos an Gleann Mór bhí na trí lár-chapaill agus na trí hearrach agus bhí cluasa bioraí acu ag breathnú. Ba mhór an spórt iad na trí hearrach agus scead lán a maisc ar cheann acu. D'iompaigh sé leis agus bhí sé ag dul ar ais ag an oileán nuair a d'éirigh an fear céanna amach roimhe sa tollán céanna agus thosaigh sé ag tarraingt agus ag stróiceadh a chuid gruaige as a chloigeann agus d'iarr an tÉireannach dhó céard tá uait, a deir sé, nó céard tá go leat. Tá mise, a deir sé, ag iarraidh lacht na tí láithreach an fhad is a lacht acu. Bhuel, is tiocfaidh uait, a deir an tÉireannach. Bhí chomh lacht air agus fáilte agus ní túisce a bhí an focal ráite nuair a thit na trí hearrach as a seat agus cailleadh iad ar an bpointe boise. Chuaigh sé ar ais ag an oileán agus bhí sé ag obair ag an bhfear uasal ar feadh píosa agus bhí sé amuigh tráthnóna seo agus ag goil na hoíche. Agus chonaic sé solaisín ar an talamh thíos an chlaí agus ní raibh fhios aige cén t-údar nó cén fáth a raibh an solas sin ann. Agus chuaigh sé chomh fada leis an solas agus bhreathnaigh sé air. Agus céard eile a bheadh sa solas ach an ruga gruaige. Rug sé an ruga gruaige agus chonaic sé chomh air ó agus chun solas ar ais. Agus ní raibh ach a mhéar a chuir arís dó agus thit an solas ar ais. Bhí an solas air chomh agus chuir sé an ruga ina phóca agus bhí sé ag obair ag an bhfear uasal ar feadh seal agus an scéal a chuir an fear uasal faoi ndeara nach dtugadh sé solas an duine leis nuair a bhí sé ag dul amach ag an stábla ag breathnú ar na cait san oíche. Agus d'iarr sé dhó an oíche seo. Cén fáth, a deir sé, nach dtugann tú aon solas leat anois nuair a bhíonn tú ag dul amach ag breathnú ar na cait sa stábla? Ní theastaíonn aon solas uaim, a deir an tÉireannach. Tá an oiread cleachta a'msa orthu sin anois, a deir sé, agus acu san orm agus nach bhfuil aon chruóg solais orm. Maith go leor, bhí an fear uasal aimhleasach mar sin féin, agus chuaigh sé ag faire den oíche sin. Ach má chuaigh féin, d'éirigh an tÉireannach ag iarraidh chuir sé an ruga ina phóca. Oíche lá arna mháireach, chuaigh sé ag faire arís air agus. Bhain sé a chuid bróganna de agus ghéill sé suas agus bhreathnaigh sé isteach é fá lom leis agus chonaic sé an buachaill fiú istigh agus a rib ina láimh aige agus an solas sin ba deise is ba ghile ba sháimhe dá bhfaca neas ná an bhean ariamh ag báineadh. Há, a bhuachaill, a deir sé, a Dhoimín anois ach cad é sin i mullach air? D'inis an tÉireannach ó cá bhfuair tú é sin a deir sé. D'inis sé dhó cá bhfuair sé é agus a roimhe. Bhuel anois a deir an fear uasal leis, tá do bheatha sa bhaol a deir sé, mara dtabharfaidh tú agamsa a deir sé an bhean a raibh sa rud sin orthu. Mar sin í an bhean atá mise ag iarraidh a phósadh agus ní phósfaidh mé aon bhean eile ach í. Agus mara dtabharfaidh tú agamsa seo í a deir sé, tá tusa do chloigeann. An déarfá é? An déarfaidh? Cad é faoi sin? Níl fhios a'm bhfuil rian ar an cá bhfuil sí ar an oileán nó cén páirt den domhan mór a bhfuil sí. Imigh leat, a deir sé, agus cuir agamsa seo ar ais. Nuair sin ní chonaic sé mórán ach le maidhmeacha lae d'éirigh sé agus tháinig sé féin chomh fada le hÉirinn agus tháinig sé go tollán céanna a raibh sé lasc na trí láithreach don fhear na dtrí bliana roimhe sin. Agus thosaigh sé féin ag tarraingt agus ag stuacaireacht roimh a chloigeann agus ní bhfada a bhí sé ann nuair tháinig an fear céanna, fear caol ard tanaí dubh amach as an gcnocán agus d'fhiafraigh sé dhó céard a bhí air nó céard a bhí sé a iarraidh. D'inis an tÉireannach a scéal dhó go raibh páiste ag iarraidh na mná a raibh sa rib orthu fuair sé nuair a bhí sé amuigh siúl agus mara ndéanfadh sé sin go mbainfeadh sé an cloigeann dhó. Ní ligfidh muid dó sin tarlú a deir an fear. Bhfuil ocras ort a deir sé leis an Éireannach. Níl a deir an tÉireannach. Mar bhuel anois a deir sé. Ith isteach ansin a deir sé agus ól deoch faoin gceann go gheobhaidh tú istigh ar an mbord ansin agus b'fhéidir go leasóidh sé duit. Agus ar do bhealach amach, a deir sé, tabhair leat an tseantraein. Tá os cionn áirsean doiris, agus nuair a ionstas é sin, a deir sé, beidh mise ar mo chapall. Cuir an traein orm, a deir sé, agus téigh tú féin ar mo dhroim agus gabhfaidh muid chomh fada agus sé domhan thoir, sin é, má tá tú in ann mé a mharcú. Chuir sé isteach. D'ól sé deoch faoin gceann rua agus gur airigh sé an braon a bhí i mullach a choise ag dul amach faoi mhullach a chinn, rug sé ar an tseantraein. Agus chomh luath is a rug sé ar an traein, bhí an fear iompaithe isteach ina chapall. Chuir sé an traein ar an gcapall agus chuir sé féin ar a dhroim agus ní túisce a bhí sin déanta ná d'éirigh síos na cosa in airde is na bonnaí bána agus na gaistí loma luath agus gur túisce a bhéarfaidís na aon uair ar an oíche Mháirt a bhí rompu ná béarfadh an oíche Mháirt a bhí ina ndiaidh an uair amháin orthu. Agus nár stop siad agus nár mhór cúnamh siad dó gur ísligh siad sa domhan é. Bhí siad ar an capall sin Éireannach. Cén t-ainm a thiúrfas tú ormsa ná bromach leibhistín, ar fhaitíos go mbeadh tú ag iarraidh labhairt liom agus go mbeadh éinne ag éisteacht. Nuair a bhog tusa isteach ansin, a deir sé, tá aon roinn domhan thoir, tá sí ag saoth phraistis ansin, a deir sé. Agus níor leag sise cois ar thalamh le lá agus bliain agus níor nigh sí aon lá a deir sé an achar céanna. Tá searbhóntaí aici, a deir sé, agus tá siad á tabhairt siar agus aniar ar a guaillí ó cheann ceann an tí.